Heilbrigðisráðherra hefur lagt fram frumvarp neyslurými fyrir sprautufíkla. Reksturinn á að vera í höndum sveitarfélaga. Þau gagnrýna að ekkert fjármagn fylgi verkefninu. Spilakassar, einkahlutafélög og störf lögmanna eru meðal helstu áhættuþátta í tengslum við peningaþvætti. Sérfræðingur í fjármálum segir mikilvægt að Íslendingar sýni í verki bættar varnir gegn peningaþvætti. Sex slösuðust í hnífaárás í mótmálum í Hong Kong í dag. Ekkert lát á mótmælum sem hafa staðið vikum saman víða heim. Lestrarhestar með valkvíða þurfa að búa sig vel undir stærsta jólabókaflóð síðari ára. Það stefnir í metár í íslenskri bókaútgáfu og sérstaklega á barnabókum. Smjör askja og 130 ára prjónastokkur voru meðal þess sem fólk kom með á þjóðminjasafnið í dag, þar sem boðið var upp á greiningu á gömlum gripum. Gott kvöld. Heilbrigðisráðherra hefur lagt fram frumvarp á Alþingi sem heimilar rekstur neyslurýma fyrir fíkniefnaneytendur. Formaður velferðarsviðs Reykjavíkurborgar gagnrýnir að reksturinn eigi alfarið að vera í höndum sveitarfélaganna. Talið að 700 manns hér á landi sprauti sig með ávana og fíkniefnum í æð árlega. Í frumvarpi ráðherra verður rekstur svokallaðs neyslurýmis heimilaður, en slík rými eru rekin víða, til að mynda í Danmörku og í Noregi. Verði frumvarpið að lögum, verður sveitarfélögum heimilt að koma á fót vernduðu umhverfi þar sem fíklum 18 ára og eldri verður heimilt að neyta fíknefna undir eftirliti starfsfólks og hafa í vörslu sinni neyslumags efnisins. Kostnaður ríkisins við neyslurýmin fælist í því að embætti landlæknis færi yfir umsóknir, veitti sveitarfélögum leyfi og hefði eftirlit með starfseminni, en reksturinn væri alfarið í höndum sveitarfélaga. Okkur finnst ekki að hafa verið búið fullklára hver á að borga fyrir kostnaðan við það að reka þessa grunn heilbrigðisþjónustu. Og þeir þættir í frumvarpinu finnst mér ennþá mjög óljósir og í rauninni skrýti að það sé lagt upp með það að sveitarfélög taki bara einhliða ákvörðunum og opna neyslurými og aðkoma ríkisins sér þar lítil sem engin. Sveitarfélögin ráði ekki við að reka rýmin án aðkomu ríkisins. Ég get eiginlega ekki ímyndað mér að minni sveitarfélög hafi þá kost á að reka neyslurými þar sem að það yrði jafnvel nokkuð þungur baggi fyrir Reykjavíkurborg að gera sem þó langsamlega stærsta sveitarfélagi. Því að við þurfum að skipta þessum kostnaði niður og í nágrannlöndunum okkar þar sem að vel hefur tekist til að mæta þörfum þessa fólks þá hefur ríkið yfirlega stigið inn og tekið þátt í kostnaði. Neyslurými byggjast á hugmyndafræði skaðaminkunar en í henni felst að draga úr heilsufarslegum, félagslegum og efnahagslegum afleiðingum á notkun ávana og fíkniefna. Í greinargerð með frumvarpinu segir að líta ætti á vanda neytenda sem heilbrigðisvanda fremur en viðfásefni lögreglu og dómskerfisins. Vímuefna neytendur séu fyrst og fremst sjúklingar en ekki afbrotamenn. Þessi fjárhagslegi ágóði er fyrst og fremst heilbrigðiskerfisins og ríkisins og því væri eðlilegt að ríki fjárfesti í þessari fyrstu flokks heilsugæslu eins og er þeirra hlutverk. Tilkynningum vegna grunnsum peningaþvætti hér á landi hefur fjölgað verulega undanförnu. Stjórnvöld hafa verið gagnrýnd fyrir seinagang þegar kemur að vörnum gegn slíkum glæpum. Árið 1991 gekk Ísland til samstarfs við FATF sem alþjóðlegur aðgerðarhópur gegn peningaþvætti og fjármögnun hryðjuverka og skuldbatt sig til þess að samræma íslenska löggjöf tilmælum hópsins. Það hefur þó ekki tekist betur til en svo að Ísland nú á svokölluðum gráum lista yfir ósamvinnu þýð ríki. Við getum ekki bara kennt vondum útlendingum það sem gagnrýnt hjá okkur, heldur þurfum við að líta í eigin barm og hugsa hvað getum við gert til að ávinna okkur traustið. Við verðum að ávinna okkur það traust með því að sýna bæði að við setjum reglunar og lögin, en líka og ekki síður mikilvægt að við síðan fylgjum því eftir. Samkvæmt áhættumati ríkislögreglustjóra telst mikil hætta á peningaþvætti tengt afléttingu fjármagnshafta, skattsvikum, störfum lögmanna, einkahlutafélögum og földu eignarhaldi þeirra, en líka tengt peningasendingum, reiðufjárviðskiptum og spilakössum. Hægt að setja alltaf 100.000 krónur í einu í spilakassan og prenta síðan út vinningsmiða án þess að spila. Þetta svo hægt að endurtaka eins oft og maður vill.
Ekki neitt hámark á fjárhæð vinninga sem spilastöðum heimilt að greiða út og oftast eru vinningar greiddir út í reiðufé. Það tiltölulega auðvelt að skipta út íslenskum krónum og flytja á milli landa. Það hefur ekki verið virt eftirlit með útflutningi reiðufjár. Samkvæmt skýrslu greiningardeildar ríkislögreglustjóra starfa glæpahópar frá í það minnsta 7 þjóðríkjum á Íslandi og einn þeirra stjórnar kókainmarkaðnum hér á landi. Fram kemur í skýrslu FATF að slík glæpagengi veldi 100 milljónum króna á ári hérlendis. Til dæmis vísbendingar um albanska mafían sem búin að koma sér fyrir. Og þessu fylgir þá þetta að menn flytja ávinninginn úr landi og það forsenda fyrir því að stunda þessa glæpastarfsemi sem það að koma peningunum úr landi og svo framvegis með einum öðrum hætti og þetta eykur þá hættun á peningaþvætti. Helgi Magnús var saksóknari efnahagsbrotadeildar ríkislögreglustjóra á árunum 2006 til 2011. Hann segir að fyrir hrun hafi verið lítill skilningur á þörf fyrir rannsókn efnahagsbrota. Peningaskrifstofan var svona hluti af deildinni en samt sjálfstæð eining og það var eitt starfsmaður sem var þar og kannski ekki einu sinni í fullu starfi. Það var lengi búið að liggja fyrir að við vorum ekki sinni einu og vel. Fyrsta skýslan held ég hafi komið 2006, þannig að vel fyrir hrun var byrjað af þessum erlendu aðlum að gagnrýna okkur fyrir að horfa ekki nóg á þennan málaflokk. Í dag eftirlit með peningaþvætti og fjármögnun hryðjuverka og höndum 13 aðila. En stjórnvöld hafa unnið ötulega því undanfarin misseri að koma eftirlitinu í lag. Eftir að þetta var eld og kannski einhverjum skrifstofa fjármálagreininga lögreglu, að þá eru að berast hingað til þess embættis fleiri mál fyrir tilkynningar. Og þar voru, ef við tökum bara þetta ár og síðasta ár, nærri 40. Aftur á móti bárust einungis 6 tilkynningar til skattrannsóknarstjóra árið 2016. Gera má ráð fyrir að ríkissjóður verði af yfir 100 milljóna skatttekjum af 6 slíkum málum. Skattsvik og peningaþvætti eru nátengd og skattsvik er svona eitt helsta frumbrot peningaþvættis. Grundvöllur peningaþvættis í heiminum er náttúrulega lögmenn, endurskoðendur og bankaleynd og aflandsfélög og annað slíkt. Mesta hættan er misnotkun á einkahlutafélögum. Við verðum að gera ráð fyrir því að það geti gerst það sama og gerist á Danske Bank í Tallinn að það verði þvættaði peninga gegnum íslensku banka. Þannig að við þurfum að vera viðbúin því að geta þá séð það ef eitthvað slíkt fyrir í gang. En á sama tíma getum við einhverja sagt að Danir voru með ábyggjulega ágætiskerfi og voru ekki á gráum lista. En þeir tóku ekki eftir því að fóru 200 miljardar evra í gegnum Danske Bank frá Tallinn á 10 ára tímabili. Þannig að fyrir mig alltaf að segja með þær varnir sem við höfum og þann mannskap sem við höfum fara að halda því fram að það geti ekki gerst eitthvað í gegnum bankakerfið á Íslandi og er náttúrulega bara kjánaskapur. Það er mjög barnalegt að halda að hingað hafi ekki komið neitt af þessu flæði því að flæði fjármagns og þar með svona skítugsfjár rennur þangað sem auðveldast að komast. Ísland fékk falleinkunn í úttekt FATF í fyrra. Í skýrslu samtakana segir meðal annars að stjórnvöld hafi ekki gert ráð fyrir áhrifum þess að fjármagnshöftum var aflétt árið 2017 á hættuna á peningaþvætti. Eftirlit með peningaþvætti hafi ekki verið í forgangi hjá stjórnvöldum. Í þessu sambandi hefur mikið verið rætt fjárfestingarleið Seðlabankans, þar sem hægt var að kaupa krónur fyrir erlendan gjaldeyri á mun lægra verði en gengi krónunnar var á þeim tíma. Skattrannsóknarstjóri segir ómögulegt að fullyrða að ekkert peningaþvætti hafi átt sér stað gegnum fjárfestingarleið Seðlabankans. Ég held að til þess að geta sagt að svo sé ekki að þá þurfum við að skoða gögnin betur. Mótmælt var í að minnstakosti 4 löndum í dag og í gær. 6 særðust í hnífaárás í Hong Kong en í Líbanon safnaðist hópur saman til stuðnings forseta landsins sem mótmælendur vilja koma frá völdum. Til átaka kom milli lögreglu og mótmælenda í verslunarmiðstöðum í Hong Kong í dag en þar voru unnin skemmdarverk á verslunum. 6 mótmælendur særðust í hnífaárás í einni þeirra en árásamaðurinn var yfirbugaður. Krafa mótmælenda aukið sjálfstæði frá Kína. Hong Kong hefur verið vettvangur mótmæla í tæpa 5 mánuði þó að einhverjar skærur hafi byrjað fyrir. Í Írak söfnuðust mótmælendur saman á Tahrir torgi í Bagdad fyrir helgi. Þar var götum og opinberum skrifstofum lokað. Hann er hægt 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 hægt
مو بلد احنا مو عراقيين لو هو بسلهم لو بس الاحزاب هو يا شيخ الله اكبر عليكم. Mótmælendur krefjast efnahagsúrbóta og kosninga. Stjórnvöld hafa brugðist við með því að hækka bætur og fjölga störfum. Forsætisráðherrann hefur þegar sagt af sér. Þessi mótmæli hafa staðið í rúman mánuð. Í Santiago í Chile söfnuðust 100 mótmælenda saman. Krafan hærri laun og lífeyrir og betri heilsugæsla. Steinum var kastað að lögreglu sem dreifði svo mannfjöldanum með táragasi og vatni. Por supuesto que sí, siempre vale la pena salir a luchar por tu gente, por los que no pueden, aquí estamos nosotros, por los que ya mataron, aquí seguimos gritando por ellos. 20 hafa þegar látist í mótmælunum sem hafa staðið í tæpar 3 vikur. Í Líbanon hafa mótmælendur einnig krafist efnahagsumbóta og forsætisráðherrann Saad Hariri hefur sagt af sér. Þar kom hins vegar hópur stuðningsmanna forsetans, Michels Aouns, saman fyrir utan forsetahöllina í dag til að lýsa yfir stuðningi við hann. Mótmælendur vilja afsögn hans líka. Mótmælin þar hafa staðið í 2 vikur. Ekki sér fyrir endan á öllum þessum mótmælum. Þau eiga það öll sameiginlegt að hafa kviknað með frekar sakleysislegum breytingum stjórnvalda sem almenningur upplifði þó sem íþyngjandi fyrir sig. Hingað heim, stækkun Norðurgarðs í Grundarfjarðarhöfn er hafin. Höfnin lengist 130 metra og viðbætist 4800 fermetra vinnusvæði. Hafnargarðurinn lengist 130 metra og þar verður 10 metra dýpi við kant. Nú verið að skipa upp 560 tonnum af stáli sem framleitt í Hollandi og var flutt þaðan til Íslands til hafnargarðarinnar. Með stækkuninni bætist 4800 fermetra vinnusvæði við þá 6000 fermetra sem þegar eru. Það gerir runt að fullnægja þörfum allra útgerða sem nota höfnina og gerir stærri skemmtiferðaskipum kleift að leggjast að bryggju. Við höfum verið með skemmtiferðaskip uppa sem eru bara í minningkantinum og hinn hafa þurft að liggja út á. En nú sjáum við fram á með þessari breytingu og stækkun að við getum tekið oppan af þeim skipum sem hafa þurft að vera á ankeri. Þá námuvinnsla við uppfyllingu hafin og Hafsteinn vonast til að geta byrjað að reka stálið niður í desember. Bókun skipa við höfnina þegar hafin. Já, allavegana eru við búnir að bóka skemmtiferðaskip 2021 við þessa nýju viðlegu. Já, ég held að með stækkun á íslenska fiskiskipaflotanum og með djúbristu þá verður þetta auðveldara fyrir útgerðir að velja góðar hafnir til að koma á það sem þjónusta góð. 15 ára piltur skaut 7 ára stúlku í hálsinn þegar hún var að biðja sælgæti og hrekkjavöku í Chicago í Bandaríkjunum. Pilturinn hugði skjóta mann á 30-saldri í uppgjöri glæpagengja í borginni. Hann skaut nokkrum skotum og eitt að hæfði stúlkuna. Hún var flutt á slysadeild alvarlega slösuð en líðan hennar þó stöðug. Að minnstakosti 47 börn, yngri en 10 ára, hafa fallið fyrir byssukúlu í Bandaríkjunum og undanförnum 3 mánuðum. Yfirlögregluþjónn ræddi árásina á blaðamannafundi sem átti upphaflega snúast að morðum hefði fækkað 20% í borginni. Two gangs were having a dispute and one of them shot at the other. Not crossfire, but she just was in the wrong place at the wrong time. I know the people of Chicago will come together in a moment like this. Incidents like this don't just touch those living in a specific neighborhood on a certain side of town. This is a crime that touches all of us. There's no place for this savagery in our city. Danir eru langt komnir með að útrýma lifrarbólgu C, en ný lyf hafa gjörbreytt lífslíkum þeirra sem greinast. Læknar segja að baráttan sé erfið og gangi hægt, því sjúkdómurinn sé enn mikið feimnismál. Það var vel fagnað á meðferðarmiðstöði lifrarsjúkdómum í Svenborg á Fjóni í vikunni og full ástæða til því meðferð sem hefur staðið sjúklingum til boða þar síðustu ár hefur reynst mjög vel. Og í starten da var folk jo mere døde end levende og vi behandlede dem og kun halvdelen eller færre blev raske. Nu har vi en behandling som ikke har nogen bivirkninger som gør alle raske. Talið alltaf 5.000 danir séu með lifrarbólgu C og viti ekki að því en þeir sem gangast undir meðferð í dag eiga mikla möguleika á lækningu. Det har de taget godt imod. De har været interesseret i det. Og rigtig mange er blevet helbredt. Hvorfor er det så svært at få fat i den gruppe? Det er tabu. De vil helst glemme det. De har fortrængt, at de havde en vild ungdom og gjorde noget, der ikke var særlig smart.
Helsta smitleið lifrarbólgu C er með menguðum sprautum og nálum og fíkniefnaneytendur eru því meiri hluti þeirra sem greinast. Hér á landi var ráðist í meðferðarátak fyrir 3 árum sem hefur reynst vel, en árlega greinast tæplega 100 með sjúkdóminn og upp á síðkastið hefur mikið borið á endursmiti. Det slog mig slet ikke, at det var farligt, fordi at der, jeg har altid, sådan som mange andre, haft den der, ah, men det er kun, hvis man er rigtig misbruger, og man bruger det rigtig længe, og sådan noget, så kommer ulykkerne. Facts er, at det er bare én forkert nål. Det er kun én gang, der skal til. Gør jeg selv den tjeneste at blive behandlet, og også fordi du kan få et helt almindeligt nyt liv. Ný lyf gegn lifrarbólgu C hafa gjörbreytt lífslíkum þeirra sem greinast, en sjúkdómurinn er enn lífshættulegur. Når først I bliver så syge, I selv kan mærke det, jamen så er det for sent. Árið í ár verður algjört metár í útgáfu íslenskra skáldverka, barnabóka og ljóðabóka, sögn félags íslenskra bókaútgefenda. Útlit sé fyrir stærstar jólabókaflóð frá upphafi. Bókatíðindi gefa ágætis vísbendingu það hversu margar bækur hafa verið gefnar út á árinu og því góður leiðarvísir fyrir lestrarhesta með valkviða fyrir jólabókaflóðið. Og þetta lítur út fyrir að verða algjört met ár hvað varðar útgáfu í mörgum flokkum og þá kannski líka svolítið hægt að segja að það ótrúlega mikil gróska og ótrúlega mikið af nýjum ungum skáldum að stíga fram. Útgáfa barnabóka hefur aukist gríðarlega eða 47% frá því í fyrra. Ungmennabækur taka sömuleiðis stökk og eru 39% fleiri. Íslensk skáldverk eru 149 ár og því 21% fleiri enn í fyrra. Ljóðabækur og leikrit halda áfram að sækja í sig veðrið og eru 51% fleiri í ár enn í fyrra. Bryndís segir ekkert eitt skýra þessa aukningu. Það náttúrulega bara óhófleg bjartsýni íslenskra útgefenda og skálda, áhugi, ástríða, alveg örglega, rosalega stór hluti og svo það bara lesgleði landans. Barnabókamarkaðurinn hefur stækkað mikið á síðustu árum. Útgáfa barnabóka hefur til að mynda tvöfaldast frá 2016. Af hverju vill fólk skrifa svona mikið fyrir krakka og börn? Það bara svo skemmtilegt. Þú getur ímyndaðir í barnabókum, það þarf mjög fjölbreytta barnabækur, það þarf ævintýrabækur og það þarf sósíal realisma og það þarf bara alls konar skáldverk. Opnað var fyrir umsóknir endurgreiðslu vegna útgáfu bóka á íslensku í sumar og hafa borist 157 umsóknir. Nefnd stuðning við útgáfu bóka á íslensku hefur samþykkt 99 og er áætlað endurgreiðslu fjárhæð vegna þeirra tæplega 20 milljónir. Fyrstu greiðslurnar eiga berast umsækjendum í næstu viku, samkvæmt svörum frá mennta- og menningarmálaráðuneytinu. Bryndís segir þetta afar jákvætt fyrir bókaútgáfu, en að áhrif af endurgreiðslu birtist ekki fyrir en eftir 1 til 2 ár. Flestar bækur verða örugglega betur unnar, betur meira verður eitt í ritstjórn eða útlit eða þýðingu eða eitthvað slíkt. En það er líka, þú veist, einhverja bækur munu lækka, einhverja bækur munu bara yfir höfuð koma út sem annars hefði ekki komið út og mann langar til að segja við lesendur er að auðvitað lestu þinn uppáhaldshöfund en jafnframt gefðu tíma til þess að kynnast öllum þessum nýju nöfnum sem eru að koma fram og verkum þeirra. Við höldum okkur við bóklestur því tölvur eru helsta ástæða þess að leskilningi barna hefur hrakað síðustu ár samkvæmt nýri danskri rannsókn. Danir vilja fara varlega í að skipta bókum út fyrir spjaldtölvur. Snjalltækjavæðingin hefur valdið miklum breytingum í skólum og tölvur eru orðnar hluti af lestrarkennslu víða, hvort sem börnunum líkar það betur eða verr. På en computer der kan man ikke koncentrere sig så meget. Forestil til en bog. Jeg synes ikke, det er så rart, fordi der er meget lys. Áhrif snjallvæðingar og lestur og leskilning barna eru lít rannsökuð. Samkvæmt niðurstöðum rannsóknarinnar sem kynntar voru í vikunni er líklega ástæða til að fara varlega. Fordybelsen er ikke så stor, når du læser på en skærm. Du kan nemmere blive afledt af forskellige ting undervejs. Når du sidder med en bog, så er det nemmere at fordybe sig. For danske elever gælder det om at kunne læse bagom de tekster, de har med at gøre. Og det lærer man bedre ved at læse og kunne fordybe sig i tekster på papir. Vinsældi spjaldtölva har været til þess að ferðum á bókasafnið hefur fækkað og dregið hefur úr bóksölu og lestri gömlu góðu skólabókana sem eiga undir högg að sækja. Et fagbibliotek på en mindre skole, som vi har, det er slet ikke up to date i forhold til, at børnene de tager deres primære oplysninger fra en fagbog. Spjaldtölvur eru nýttar í flestum skólum hér á landi og hafa gefið mjög góða raun. Nemendur segja námið skemmtilegra og fjölbreyttara en áður, en áhrif á lestur og leskilning liggja ekki fyrir.
Daniel segir þetta vissulega framtíðina en það þurfið að gæta það sér. Det handler om at arbejde med digitalisering på en klog måde, ikke så meget som muligt, men digitalisering på en god måde, og så huske på, at bøger, de findes også i papir, og det skal man også bruge. Det her det er første gang, jeg ser den her, men den ser meget spændende ud. Aðstæða til hjólabretta iðkunar á Akureyri gjörbreytist á næstu misserum. Atvinnumaður á snjóbretti vinnur nú að því að koma upp nýrri aðstöðu innan dyra. Eika Helgason hefur lengi dreymt að koma upp brettapöllum innan hús á Akureyri. Hann leitaði eftir aðkomu Akureyrabæjar að starfseminni, fékk neitun en ákvað engu að síður að láta slag standa. Hann fann húsnæði haust eftir langa leit og vinnur ásamt félögum sínum að því að koma því rétt torf. Markmiðið að opna húsið fyrir jól. Þetta búið að vera meiri hausverkur en ég ímyndaði mér, en þegar mann alltaf þarf að hugsa alls konar hluti eins og með, þú veist, heilbrigðis eftir lítið og alltaf dæmi, mann að gera þetta í samvinni við það alltaf. Svo þetta sé nú allt bara eins og þetta á að vera. Bara leið maður getur byrjað að nota þetta, það var þetta búið að vera allt þess að við þið, held ég. Eiki segist finna fyrir miklum áhuga á framtakinu í samfélaginu. Einstaklingar og fyrirtæki vilja ólm hjálpa til. Allir pallar á Akureyri séu utandyra og því hvorki hægt að nota í snjón í rigningu. Aðstæðan muni gera fólki kleift að iðka sína íþrótt allan ársins hring. Og ég held að þetta muni alveg bæta í að muni margir nýju byrja að koma inn og ég held að muni geta að gera svona skemmtilegt bara umhverju kringum þetta sport. Sem hjálpi vonandi til gegn þeim ímyndavanda sem greinin berst við. Það er náttúrulega alltaf verið fastur stimpill á sérstaklega hjólabrett íþróttinni. Ég kannski svona fast í þessu gamla fólkinu kannski. Þetta bara ólympíu grein í dag. Og hann vonast til þess að Akureyrabær muni sjá hag sinn í að stuðla að fjölbreyttara íþróttalífi í bænum. Það væri allavega mjög gott að fá aðstoð við þetta. Og hérna, núna ef maður er komið með þetta í gang og búin að plana allt og byrja þér, þá eiginlega getur þetta ekki verið auðveldara fyrir bæinn að koma að sér. Þjóðminjasafn Íslands bauð í dag upp á greiningu og gömlum gripum. Í ár var lögð áhersla á gripi sem fundist hafa í jörðu eða á víðavangi. Víða á heimilum eru fornir eða gamlir gripir sem fundist hafa á víðavangi og finnendum leikur forvitni á að vita meira um. Sérfræðingar Þjóðminjasafnsins tóku í dag á móti gestum og greindu slíka gripi. Fyrir mat á verðgildi þarf fólk að leita annað en í öllum gripunum felast menningarleg verðmæti. En svo er annað verðmæti sem er kannski sem snýra eigendunum. Mér eins og hann, ég bara gerir ráð fyrir að þér þykja óskaplega vænt um þessu gripi. Mjög. Trausti var einn þeirra sem komu með gripi á safnið í dag. Á meðal þess sem hann lagði til greiningar voru smjöraskja, nálarhulstur og snældu snúður. Ég held að þetta sé flest eftir afa minn, Guðjón Jónsson, sem var bóndi í Unnarholti í Hreppum. Og hann var útskurðarmaður, þekktur sem slíkur. Og sumt af þessu er merkt ömmu minn Elínborgu. Til dæmis þessi hérna prjónastokkur sem frá 1899 og þetta getur mér auðvitað að vera morgungjöf hans til hennar að því þú giftur sig þetta ár, sko. Gestirnir leita ýmist upplýsinga aldur, efni eða uppruna gripana sem sérfræðingarnir reyna eftir bestu getu að veita. Og eins og svo þeir koma svona fallegi munur, það gaman að sjá þetta og ég eiginlega alveg samfarð að það séu gripir eftir afan varðveittir til dæmis í Þjóðminjasafninu, af því að þetta er bara svona, þetta er bara handbragð sem maður þekkir af öðrum gripum. Við bara reynum að svara öllu sem við getum án þess að ljúga of mikið. Hinn árlegi jólabasa hringsins var haldinn á Grand Hotel í Reykjavík í dag. Skipuleggjandi segir að aldrei hafa verið jafn margar kökur til sölu. Basarinn hefur verið haldinn árlega frá árinu 1942 en allt fé sem hringskonur safna rennur óskipt í barnaspítalasjóð hringsins. Fullt var út úr dyrum og barist kökur og jólaskraut. Það kemur okkur alltaf óvart þegar við opnum hurðina hvað biðröðin er svakalega löng, hún hlykkjast hérna margt. Og við erum bara óskaplega þakkláttar þeim sem er að koma og styðja okkur. Og við erum að selja sérstaklega, erum við núna að leggja áherslu á náttúrulega jólavöru, eins og alltaf handunnavöru. Svo eru vettlingar og prjónadót sem að hlýja á vetri og svo eru kökurnar okkar, algjörlega glæsilegur kökubasar. Það selst þessu heita lumur. Og þrátt fyrir að helmingi fleiri kökur hafi verið á boðstólum enn í fyrra, seldust þær upp á rúmlega klukkutíma. Guðrún Jörgensen hefur selt kökur á basarnum í 40 ár. Þetta félag er mjög vinsælt, það er margir sem þekkja starf sem er barnaspítala hringsins. Og svo jólakaffi fyrsta desk, það er í Hörpunni.
þar er ég líka, ég spekulera ekki því sem aldrei, sko, því ég ekki verið sem það. Kaupa einna húu og veklinga og svo kannski eitthvað jóla, finna eitthvað á jóladót. Hann var að barnabönnin og bönnin og kaupin lítið að sjála mig. Hefur þið komið hérna áður? Já, við reynum að koma hérna á hverju ári, stiða gott málefni. Það er meira vöruúrval heldur en hefur verið og það bara gengur alveg svakalega vel. Er fólki í jólaskapi hérna? Fólk er komið í jólaskap. Það er svo sannarlega komið í jólaskap. Já, Elín Björk, það dregur eitthvað til tíðindi í veðrinu hérna sunnan heiða morgun. Já, þetta búið að vera ósköp notalegt hjá okkur, lítill vindur og hérna nokkuð mild. En það kemur sem sagt þessi úrkomi bakki yfir suðvestanvert landið í nótt og í honum geti verið svona slitta snjókoma eða rigning allt eftir því hvar nákvæmlega við erum á svæðinu. Þannig að það má alveg búast því að það verði sleift bæði á götum og gangstígum og hjólastígum. Engin jólasnjósa? Nei, og það heldur nú væntanlega ekki, Nei. En örugglega nót til þess að valda einhverjum vandræðum í fyrramálið. Og fjallvegirnir, Hellisheiðin og Lyngdalsheiði og Mosfellsheiði, það verður örugglega snjókoma þar. Og það eru náttúrulega allir að vera komnir af sumardekkjum. Já, það er alltaf ekki seinna vænna. Takk fyrir það, þú segir okkur betur að þessu eftir. Yeah. Íþróttafréttir á sunnudegi og dagskrá að loknum veðurfréttum. Við skulum sjá það helsta sem Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson verður með hér á eftir. Við heimsækjum maraþon hlauparann Elínu Eddu Sigurðardóttur í vinnuna en hún starfar sem læknir. Við hittum á Jóhann Skúlason sem var í gærkvöld valinn knapi ársins á uppskeru hátíð hestamanna. Sjáum frábær tilþrif frá vetrarmótinu í listhlaupi á skautum. Auk þess að sjá úr olíusdeildunum í handbolta og fleiru íþróttir á sunnudegi að loknum veðurfréttum. Þá skulum við fara yfir það helsta í þessum fréttatíma. Heilbrigðisráðherra hefur lagt fram frumvarp neyslurými fyrir sprautufíkla. Reksturinn á að vera í höndum sveitarfélaga. Þau gagnrýna að ekkert fjármagn fylgi verkefninu. Spilakassar, einkahlutafélög og störf lögmanna eru meðal helstu áhættu þátta í tengslum við peningaþvætti. Sérfræðingur í fjármálum segir mikilvægt að Íslendingar sýni í verki bættar varnir gegn peningaþvætti. Sex slösuðust í hnífaárás í mótmælum í Hong Kong í dag. Ekkert lát er á mótmælum sem hafa staðið vikum saman víða heim. Lestrarhestar með valkvíða þurfa að búa sig vel undir stærsta jólabókaflóð síðari ára. Það stefnir í metár í íslenskri bókaútgáfu, sérstaklega á barnabókum. Þessum fréttatími lokið, næstu fréttir í útvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á ruv.is. Við segjum þetta gott að sinni og þökkum samfylgdina nú helgina. Verið sæl. Breski auðkýfingurinn Jim Ratcliffe hefur fjárfest fyrir milljarða króna á Norðausturlandi. Það getur vel verið að það sé bjartsýni